Halo guys, balik lagi di channel Peternak Gaul. Nah, pada kesempatan kali ini saya kembali nge-share video seputar ayam pejantan. Ayam pejantan yang terkena penyakit ngorok, kalian bisa dengar. Tuh, barusan ada beberapa yang terkena penyakit ngorok. Emang si ngoroknya itu belum parah dan jangan sampai parah sih pengennya. Cuma di sini lumayan ada beberapa yang terkena penyakit ngorok tersebut. Nah, kalian bisa dengar gak? Jadi di sini saya ingin mencoba untuk mengobati penyakit ini. Jadi tuh, kalian bisa dengar kan krek-krek katanya. Nah, untuk cara pengobatannya di sini langkah pertama yang harus kalian lakukan adalah dari sirkulasi udara dulu ya. Kalian bisa lihat apakah sirkulasi udaranya bagus. Kalau misalkan kandang ayam kalian kurang sirkulasi udaranya ataupun anginnya kurang, kalian bisa melakukannya dengan memberikan kipas angin. Jadi kalian nyalakan kipas angin agar udaranya itu gede. Tapi kebetulan di kandang saya ini udaranya cukup bagus, jadi saya gak pakai kipas angin. Dan langkah yang kedua, kalian perhatikan sekam. Kalau sekam kalian jelek, kalian usahakan ganti, dan digantinya itu di waktu setelah maghrib, jangan di siang hari. Karena kalau di siang hari takutnya malah nambah nyekrek. Kemudian kalian lakukan penyemprotan setiap hari sampai si ayamnya sembuh. Dan ini nyekreknya itu udah terjadi kemarin. Dan sekarang lumayan agak sedikit reda. Dan untuk obatnya di sini saya memakai ini nih. Di sini saya memakai produk Intramok. Ini dikasih dari PS langsung. Sebenarnya ini untuk pencernaan. Cuma karena di sini ada kandungan amoksilin, jadi saya berikan untuk ayam yang terkena penyakit nyekrek. Kalau bisa sih kalian bisa pakai amoksilin yang dari apotek. Itu lebih bagus lagi. Cuma karena saya punya produk ini, amoksilin, karena saya punya Intramok yang mengandung amoksilin, jadi saya tidak membeli dari apotek. Cuma untuk kalian yang tidak memiliki produk Intramok, kalian bisa membeli amoksilin dari apotek dengan dosis. Nanti saya bakalan kasih tahu kalau kalian ingin mencobanya. Jadi kalau misalkan dosisnya itu biasa saya satu butir itu untuk 100 ekor ayam, dan ini 6000 ekor, berarti saya harus pakai 60 butir karena usia ayam di sini udah 40 hari, jadi pastinya aman. Dan ini saya sedang melakukan pengobatan, yaitu menggunakan ini Intramok. Dan ini terjadi nyekrek sudah 2 hari. Dan pengobatan dilakukan setiap jam 3 sore. Jadi untuk tidak memperparah keadaan, saya langsung melakukan pengobatan. Kalian bisa dengar sendiri ada beberapa yang krek-krekan gitu. Sebenarnya kalau disebut padat, ini enggak padat ya, cuma karena emang kondisi cuaca yang gak nentu dan juga kondisi angin yang tidak ada masuk ke dalam kandang, ini jadi penyebab ayam nyekrek. Mungkin itu aja yang bisa saya share kepada kalian. Jadi kalau misalkan udara kandang ayam kalian tidak terkena angin yang gede, usahakan kalian memakai kipas angin untuk mengeluarkan bau di dalam kandang. Kemudian kalian melakukan penyemprotan setiap hari sampai sembuh.
Dan usahakan sekam yang ada di bawah itu jangan sampai basah ya atau lembab, usahakan kering dan juga tidak bau. Kalau misalkan udah hitam, usahakan ganti. Dan yang terakhir, kalian menggunakan produk amoksilin ataupun produk obat yang mengandung amoksilin. Dan saya di sini pakai Intramok. Kalau seandainya emang kalian tidak punya, kalian bisa pakai produk amoksilin yang ada di apotek dengan takaran kalau usia 40 hari itu 1 butir per 100 ekor ayam. Jadi seperti itu ya untuk menyembuhkan penyakit ayam pejantan yang terkena nyekrek. Sekian dulu video dari saya. Jangan lupa untuk dukung channel Peternak Gaul dengan klik tombol subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.